Go. Sanibonani bakwethu, sanibonani inkabizezo. Shwale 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 bafowethu. Cha bafowethu, ngithi lana nomkhaya sithatha ithuba sinazise ukuthi amathikithi aseyatholakala njengoba sizokhipha ukhamba ialbum, same time futhi singena emgaqweni sizondlalela yona bukhoma. Ungasithola kule ndawo lezi ezilandelayo. Mkhaya, iziphi le ndawo? Nge 24 June sizobe sise Sun Arena ePretoria. Sun Arena ePretoria nge 24 June, ebese nge 29 zaka July sizobe sise Grand Arena eCape Town. Nakukambe Bese sibuye eGoli, masuke eCape Town siye Carnival City. Masuke eCarnival lapho kuzobe kuyi 26 August, Carnival City. Masuke eCarnival City bese futhi ke siyehla ke siyoyivala eKZN ekhaya nge 3 September. Kings Park. eKings Park Stadium. So abantu abathola amathikithi bafowethu, nama-date niwabonile, amathikithi asephumile. Umuntu angathi akalitholanga kwanjani kwanjani, hey, akungenwa ngehawu laphayana, sithenga nje amathikithi sizobuka enkabizezwe ukhamba, kuzobe kumnandi kakhulu. Siyacela-ke bafowethu, abantu bathenga amathikithi, siyokuthokozela lokhu ukuthi nonke nifike ngobuningi, kuyosithokozisa. Hayi, siyabonga kakhulu.